Wani ni vinaka na wale talangan nding ta tukumay na SENIKAU kamburaki na VitiFM mena mo ito kani na daw na magsartaltinga na kanan daw ngodi na Serekali Namaki uno to ngoni siya mati kumakina na wale bo nanding ta tiko na SENIKAU kamburaki na VitiFM nandaru Serekali na mataka binagani kuwa wakatong ngondo na Serekali sa tong ngor kirawa ni nambaw warungotaki na kana tebel ni bengarabi kana ULUTAGA tiko SENIKAU. So bunitang ingo au sana muria, e au talatala ni toka lau dewa sambulandina. Isoli ni lolomango, me o dereka kawaka tiruya, ai tukuni leka ni SENIKAU ngangaria. E nambuda na venga kilo kautadake nambamba, era matalia nga na SENIKAU ni vendelana, tingubi sakatu e na oni lo malangi karakarawa, virimbaiti wawoki e nambitun rokan ngangata. Na raiva ka moturiki andau kainaki, kiwi na ulu se railo ni randau tawali. Na waka sakiti ni kena tumbu na SENIKAU Namaki, ai wuri ni kalungata e na kena longa ni teiwaki. Duindui wakalebu o kemuni SENIKAU e na ngauna ni mbutoleka o ni dina serau. Dereki ko wagarawa vei mata ni singa me wakanga na kau, ke muimboi mbeta e na mbewa ni dangi sa mai tarayau. Mai seraki ko wali SENIKAU e na korlevo. Na waini suka e nrondo rabita na wadawa na tumbo anrovo. E na tubuka ni nomu tumbo ko sa tawa reileso me rarangira na nomu binaka me ken reiveso. Ko tumbo wali SENIKAU e na tanrua ni linga ni bengarabi. Bautikiri talingana ngauna me rawaga binabinaka taki. Tawa soreba ni duki wowo ngele mbula me wakarautaki na iteingo mbula me tumbo kabua me dawo sarabe. Na mata endindingo na linganda rabianda ndoka me resebi kemu ni maibuna e na kemu totoka. Na udu ni bato na kena bibili radarubo ningai na numatoka o SENIKAU ngoka e linga ni wao tambo na siosioba. Sa kumuni na o loa bolita na mata ni singa. En raki vela andina kina itei mera tumbo kina. Ai rangoni o SENIKAU maundua veke muni e reida. Akau kina kena wale e rakai dake me lakindike vikina. Dawali e rangolo wakatiko se dawa sai tukutuko. Na iwota ni lalakai man rai wiwi o ile na kena voto. Na ribote e rasulia mai na kenandau ni ndindike ke ira na buku. Isa sabondi keda na sasanga o SENIKAU saluto. Saralaki i robi ko lei e na longa ko teiwa ki kina. Dua tolu ke wa e ranganga na tukutuko ke na kenandina. Ndakusa mandayani ke na kena vale me laki reida. Rabe duwari e na luluwo ni sayali na iti nambarua. Ruarua ni singa ni vula batanga mo sa taladi. Isa SENIKAU ira na wikamo no muitoka ni eratangi. Ke koa mode nga mataka kandua mo baka enrati. Nui e lomai kito na kinda ni mataka tawa mundu langi. Nangone e vale mera ndawi talanoa tinandra tau me wuki Lesavi Junior ke peni chami ni toka. Raunda ungai wasa na tangane e rua me rau kai toka. Mami kondaki maridala. Council ni ko nga menia le maruya aloya. Ke moitamba SENIKAU sa mai lili woli. Talanoa mandamai me taururuya na mosi. Ko singenge woli nga mai ni uwi yambe aki woli. Na langere nga sabo toyebu samada ni to SENIKAU saoti. How tenuous and dull family gathering shall be, parallel in disgust to a saltless dish. Spare me, dear Lord, from these feelings so sluggish. Treasured moments with you, a counsel we will forever cherish. Chuchu na sitima ni banua. Nanganga ni sere randaulanga ng ngoni wali kalasindoa. May mbaki nanro nga sa baka mode o nakuruwarua. Mode re henikai, gudawai, lemato koida levo ni tambua. Yabe kamni na ando bude tikumay na Serekali, kireti ko na kaya na may warong ataki, na kaya tebel ni bengarabi na SENIKAU kamurake, na VitiFM, na mataka binaka ni ko. Wala na naman Serekali.
baka bimbi non dar da bakala lako nandal ni buru ngol libu kan dar sotap binaka da non dar non dingi ko talanga ni ngol daba ngai bola ba Serekali membalo lo tuni baka nana no ba ko to mayen VitiFM ro tolun do no man road is so ke sanga email tanga ma viao maria@vitifm.com.fj gindaw nana magitiko be mama ni diwa moniti kina baka romboka nandau ro magitiko kena sama talitinga